Ял ҫыннисен малашне кашни документшӑн район центрне каймалла пулмӗ. Ҫулталӑк вӗҫлениччен Чӑваш Республикинчи кашни хула-районта патшалӑх тата муниципалитет ҫӑмӑллӑхӗсемпе пӗр чӳрече мелӗпе тивӗҫтерекен центрсем туллин ӗҫлесе каймалла. Ҫакӑн пирки паян республика Пуҫлӑхӗ тунтикунсерен ирттерекен канашлура экономика министрӗ Алексей Табаков хыпарларӗ. Пӗр чӳрече мелӗпе усӑ куракансен шучӗ ҫулсерен ӳсет. Хальлӗхе Чӑваш Енре нумай функциллӗ центрсем Шупашкарпа Ҫӗнӗ Шупашкарта тата Улатӑрта пур. Вӗсенче халӑха кулленхи ыйтусене татса памашкӑн пулӑшма 47 чӳрече уҫнӑ. 2013 ҫул вӗҫнелле вара ҫӗнӗ центрсем татах хута каясси шута илсен вӗсенче пурӗ 118 чӳрече ӗҫлесе каймалла. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев татах та ҫирӗпрех ыйтрӗ. Ял ҫыннин хӑйне кирлӗ пӗр-пӗр документа тумашкӑн райцентра кайса нушаланса ҫӳремелле мар. Ҫитес ҫулхи июлӗн пӗрремӗш тӗлне Чӑваш Енре пурӑнакан халӑхӑн 90 процентне патшалӑх тата муниципалитет кӳрекен ҫӑмӑллӑхсене пӗр чӳрече мелӗпе тивӗҫтермелле, терӗ Михаил Игнатьев. Канашлура 100 ыйтӑвӗ каллех ҫиеле тухрӗ. Унпа туллин усӑ курма ниепле те вӗренсе ҫитейместпӗр вӗт-ха. Инвестици проекчӗсене ӗҫе кӗртме вӗсем ытларах хаклах мар ҫурт-йӗр тӑвассипе ҫыхӑннӑ. Патшалӑх тивӗҫлӗ чухлӗ 100 уйӑрса парать. Унӑн чиккисене палӑртса касмашкӑн районсен укҫа уйӑрмалла. Паянхи куна вара вӗсенче вуннӑшӗ кӑна ҫакна пурнӑҫлама бюджетран укҫа пӑхса хӑварнӑ. 100 касмашкӑн укҫа уйӑрман пулсан эсир нимӗн те тӑвасшӑн та мар, апла ӗҫлесшӗн те мар тесе тустарса илчӗ Михаил Васильевич айӑпа кӗнӗ пуҫлӑхсене. Инвестици илӗртӳлӗхне ӳстересси пирки мӗн чуль калаҫатпӑр, инвесторсем вара йӗркеллӗ инфраструктура пур 100 илеймеҫҫӗ. Паянхи канашлура хускатнӑ ытти ыйту тӗлӗшпе те ҫирӗп калаҫу пулчӗ. Ҫитменлӗхсене пӗтермешкӗн тивӗҫлӗ мерӑсем йышӑнма хыттӑнах хушса хӑварчӗҫ. Игорь Поручиков, Андрей Шоклев, Республика.